Yeah, le gaz. Qu'est-ce que tu fais avec tes petits cure-dents là? Hein? Non mais c'est des façons de faire ça. Chier là. Ça va chier. Regarde-moi ça, il n'y a pas un endroit de plat dans cet endroit. Je peux même pas mettre un pied comme il faut. Je suis tout tordu là.